Бастакы боппуруос буолуон иһин туох былааннаах үлэлээри гынарбытын бүрүүкүүлүүргэ аны документация техническэй учуот ыытаан лента буоллун генеалогия өттүгэр да үлэ бараһыныгар манна биһи информация оҥоруохпут сөп анан уоннатан ону кытары тэҥҥэ Биһиги информациябытын эбээн билэр туох аны заказчига киирдэриэххэ сөбүн бэйэҕин санаабытын Александр Ильич онно эбээн билим да Наанан булана Уруһурууппут кэллэ. Аны эһи заказчик курдукпут биһиги научнай сопровождениетин биэрээччи курдук буолар. Онтон иккис вопрос тутар буола манна бу страховой криобан баар буоларын туһунан Мучахтары Григорий Николаевич выступает. Үһүс боппуруоһунан уоннаттан бу календарный былааммытын обсуждать туох үлэлэри календарный былаан уонна на разное диэн хааллардыбыт баҕар эһит туох эрэ атын эбии этэрдээх да повестка эбээһин баар дуо уонна биһи бириэмэбитин хас гынна оҥорон ыытарбыт институт уруккаттан ханаалын научнай сопровождениетын оҥорон оҥорон үлэлээн үлэлээн кэллэ. Онон оттон бэйэбит да дьыалаахпыт үлэлииргэ только курдуккуна научнай сопровождениетын онно сөптөөхтүк оҥоруохха наада. Биһи бу кэмнэргэ кинини туһугар конкурска биэрбиппит. Дьыаланыылаахтары биир биһиктэр бииргэ олох переданывка, то есть туһунан хатаан ааспатыбыт. Оттон бастакы кыттыыбыт вы биллэрдилэр, конкурс ааста, онно хатаан хапсыбатыбыт хотя биһигини бииргэ күүскэ үлэлииргэ ВИШ лабораторияларын лабораторнай бааларын барытын биэрэр кэпсэтэн оҥордубут. Обычно үһүс сырыылары эҥин ааҕаллар эбит. Но биһи темабытын бу актуальнай баай тема, интэриэһинэй тема, бу ааһар кыахтаах тема, онно туох недостатоккытын диэн биһиэхэ эттилэр. Кадровай өттүбүтүгэр, публикацияҕа өттүбүтүгэр күүскэ үлэлээн диэн руководитель өттүгэр авторитеттаах биллэр көстөр оҕус дьоннор баар буолуохтаахтар диэн уонна непосредственно кимнээҕи кэлэ бу үлэлиир көстөртө эһигини үктэлиир туһуна ханнык уровеҥҥа тахсарбыт эмиэ биллэр кэпсэппиттэн миэхэ бэйэтэ диэх буолбакка эриэлик бэйэтэ эрийэ диэхинин онтон биһи балаабытын оҥорбучча онон ити курдук состояниеһын дьоммут биһи билигин непосредственно үлэлиир специалистка биэриэхтэ Васильевич баар Аһылык өттүгэр туох эмит боппуруос баар буоллаҕына Наталья Афанасьевна ведущий научный сотруднигын ыҥырдыбыт уонна бу лаборатория воспроизводства и физиологии диэн 19 сыллаахха тэриллибит лаборатория үлэһиттэрэ коллектива практически бары в полном составе. Руслан Алексей Попов Руслан Гаврильевич дистанционно үлэлиир олорор. Кэлиэм диэбитим. Кэлиэм курдук хайаабыта кэлэн. Варвара Васильевна баар. Григорий Николаевич, Яна Лаврентьевна. Уонна мен. Бу ноябрь ыйга биһи эһигини кытта соглашение о сотрудничестве диэн баттаһан турабыт. Ол соглашениебыт чэрчитинэн бу календарный 101 эрэ сылга диэн бу быйылгы сылга тугу былаанныыбытый диэн үлэни саҕалаан эрэбит. Бу иннигэр буоллаҕына обоснование курдук оҥордубут плаҥҥа. Бу манна бастакыннан оценка современного состояния популяции якутского скота. Биһиги билигин баар популяциябытын сыаналыыр гына дьахайдаах улахан үлэни эһиги коллектив ыыта сылдьаҕыт. Туох баар технический учет, племенной учет, кумааҕыларын племенной карточкатыгар тиийэ восстанови гына сылдьаҕыт. Ити сервис программаҕа киллэрээбигит. Ол ону ол онно кыраттан сырабытын көмөлөһөн бараммыт биһи аналитическай үлэни оҥорооһун манна көмөлөһүөхпүт сопровождайдыахтаахпыт туох ханна хайдах сүөһүлэр туталларын отделениеларынан ону быйылгы үлэбитигэр биһиги пока бэттэх баар чугас сытар отделениелары Горнай уонна Нам улууһугар диэммит былааннаан олоробут онтон дальше эһиилгитигэр буоллаҕына уже эбээн Бытантаайынан билигин барыахтаахпыт Уопсай кумаахы үлэтэ алдьархай сыралаах, үлэлээх, ону билэбит. Уонна оттон бу саамай главное күүстээх аналитическай үлэ барыахтаах. Ол онно бу чэрчитинэн буолла абонентировка түмүгүнэн биһиги баҕа санаабыт диэн измерительная лента хайаатынабыт саха анаҕар. Били анализтаан математическай обработканы барытын ыытан бараммыт бу ыйааһын хаһаайыстыба аайы суох, ол иһин холобура бу сөптөөх түбэһэр гына кээмэйинэн ол эбэтэр обхват груди түөһүн кээмэйинэн эргитэн ылан ыйааһынан примерно таһаарар гына оннук лентаны хайыахтаахпыт. Ол ол үлэтин саҕалыыбыт диэммит эмиэ этэбит. Уже бара турар. Иккис тема буоллаҕына биһиэнэ бу вообще саха ынаҕын биһи воспроизводствотыттан саҕалаабыт полностью. Ынах сүөһү атыыр оҕустар киэннэрин изучить репродуктивные особенности якутского скота в возрастном аспекте. Ол аата холобура биһиэхэ быйылгы бу билиҥҥигэ дылы сүөһүнү воспроизводство өттүнэн деловой выход, сохранность молодняка, төрүөҕүн состояниета, сервис период уһуна, межотельный циклын диэн сезонность отела диэни эрэ көрөр эбит буоллахпытына, билигин биһиги функциональный организм бу именно хайдах половой циклга яичниктара хайдалларын сааһынан көрөммүт, ол чэрчитинэн бу аныгы технологиялары туһанаммыт үөрэтиини саҕалаан эрэбит. Ол туоҕунан бу уже төрүөх бары туранынан сибээстээн бу кулун тутартан уже хаһаайыстыбаларга таххар былааммытын бу былааны киллэрэн олоробут. Сааскыга күүстээх үлэ барар диэх холобура кулун тутар, муус устар, ыам ыйа, бэс ыйыгар дылы күүстээх үлэ барыахтаах. Онно бу кини сүөһүбүт именно репродуктивнай органнара хайдах восстановить гыналларый диэн төрүөх кэнниттэн или эдэр сүөһү киэнэ, саастаах сүөһү киэнэ диэммит онон барытынан көрөн бу хаанынан иин барытынан үөрэтээри олоробут. Итинник хайысхаҕа туох барбатах үлэ суох диэн этиэххэ наада. Уонна үһүс, иккис научнай темабыт буоллаҕына бу именно страховой запас диэҥҥэ Григорий Николаевич бэйэтэ кэпсиэҕэ бу внедренческэй тема буолар. Туох сыаллаах, туох хайысхалаах үлэ барарын бу тема Минсельхоһунан бу бэйэбит Минсельхозпутунан ааһан турар. Үһү тылга диэн Григорий Николаевич кыратык сырдатыан да? Бу тохтоо, бу туох иккис вопрос барбыт дии. Туох иккис вопрос буолбата, бу уопсай били туохпут ааха. Ити үчүгэйэ диэн туохха эрэ холобура Александр Ильич бэйэ эһэлээҕитин көрө олорор хаҥа киирии буолата хаҥа сүлээр буолата буолла ону бу буолла наука өттүнэн үчүгэй хайысха буолла диибит. Тоҕо диэтэххинэ биһиги сүөһүбүтүн холобура хозяйственный бүтүтэ көрөбүт, истэбит, тыыннаах ыйдаллар буолаллар. Онтон бу манна буолла биһи хас даҕаны ахсааннаах оҕустартан хымыттара холобура күһүн аттанан бараллан хаалалларын бахтараахлара. Он хымыты барахпаккабыт биһи страховой запас курдук жидкая азотка эһиэхэ угуоххайын диэн уонна эһиги бу хака сүөһүтүгэр именно кэнэҕэскигэ наада буолуо диэн страховой запаһы уурдубут диэн бэҕэтигэр да үчүгэй буолуо этэ отчуоттарбытыгар. Уонна бу маны сорохтор этэллэр эһэ бутугу аахас үйэтин бу манан кыра оҕустартан сиэмэлээн бараары гынныбыта диэн этэллэр. Ону оннук буотах бу буоллаҕына хаһан да тыытыллыбат запас. Уон сылга, 20 сылга, 30 сылга постоянно сыл аайы биллэ турар этэ. Холобура, ити ахсаанын биһи 200, 300 төбөҕө тиэртэхпитинэ, тиэрмитинэ да, мин санаабар разнообразие элбэх буолуо этэ. Ол иһин буоллар быйыл бу маны биһи ити тугун технологиятын разработкалаан оҥорон турабыт. Ону бу холобура Кылыска уонна Намҥа дуу Кылыска точно ылабыт диэн буолла дии. Эбэ уонна Намтан аҕыйах сүөһү оҕоһуулаан быйылгы күһүн бастакы закладканы оҥоруоххайын диэн ити хайысхаҕа үлэлиибит. Манна буолла холобура мин сопхуос төлүүр маны эйигиттэн холобура азот бэйэҕитигэр уонна ити өссө судьуйаары тутан турарбыт буолар үчүгэй буолар диэтэ. Эһи баланскытыгар. Эһи баланскытыгар. Бу үлэтэ буолла холобура мин сопхуоһунан төлөнөн турар. Ө төлөнүөхтээх холобура. Ол да улахан МТС-ка көрүллүөхтээх өссө. Ата маалай МТС ааспыта. Добро диэбиттэрэ быйылга уонна сүүрбэккэ сылга эмиэ киириэхтээх. Онон ара мин сопхуоска утарбыттара диэн ол эһэ тугу бу эдэр оҕус сүөһүтүнэн иэмэлээри кынныбыт дуо диэн. Ону оһуох оннук буолбатах, бу страховой запас хаһан баҕар ол-бу буолар, хаһан баҕар туох баар буолан иһэр. Холобура, сүөһү да барыта ыалдьаҕаллан иһэр, Федоран да кааһыйахпытын иһэр, эбэтэр инбридинг күүскэ баран хаалыа, ону биһи маны холобура 10 сылынан, 20 сылынан туттуохпут диэн бу именно Эһиэхэ бу Якутский исход диэҥҥэ страховой запастаахпыт диэн биһи бэҕэттэ этэргитин үчүгэй буолла этэ. Итинник. Ону ити бу икки научнай тема улахан темаларынан сибээстээн бу комментарий план оҥордубут. Таккаһын то в основном нам онно Горнай улууһун туоҕун таарыйаллар. Аны ити Российский научный фонд конкурсун өссө кылгастык этэрбит буоллаха Леонид Николаевич этэн аһарда кыайан ааспатыбыт диэн олох аҕыйах баллынан хааллыбыт. Үс эксперты үс экспертизаны үс экспертка биэрбиттэрин икки иккитэ олох үчүгэй сыананы биэрбиттэр. Үһүс эксперпит буоллаҕына бу кадровай составка уонна публикацияҕа тарыйдаҕына тиийбэт диэн кыра бааллары туруоран ол иһин били хайаатыбыт. Ону диэн Наталья Анатольевна этэр бу темаҕа олус үчүгэй диэн ким биир саҕалаан үлэлиэххитин наада, задел оҥоруоххутун наада диэн уонна эһиил Онтон эһиил кыллаатаҕына эмиэ эһиил оннук биэриэххэ наада үһүс төрдүс сылтан биирдэ дьоннор ылаллар целенаправленно үлэлээн туран диэн. Ол иһин бу холобура генетическай, ону биһи туох диэммит этэбит генетическай методтар сылаайы тупса тураллар. Ону өссө тубустаҕына эһиил өссө үчүгэй методтар кэллэхтэринэ онно өссө биэриэхпит өссө төгүллээн диэммит хайыыбыт. Онуттан бу хатанаҕын генетика өттүнэн иһин биир күүскэ үөрэтиэххэ наада. Онон ити проекпытын иһин биир ыһыктыбаппыт. Онно задел оҥороммут бу бастакытынан за технический уонна племенной учет олоҕуран билиҥҥи баар төрөбүт туругун уонна те фенотипированиетын аҕалыахпытын наада диэн дьахайдаах күүстээх олоҕуруохтаах продуктивнаһын, тас көрүҥүн, ыйааһынын, сайдыытын, генеалогиятын, ханнык оҕустук үлэлээбиттэрин, инбридинг степенин барытын уже билэн олордохпутуна эһиил бу проекпытын өссө дальше ыытарбытыгар эмиэ туох задел буолуо диэммит этибит. Мен те статьяға дәмін да, эбэн, эбэн. Ити били статьябыт аҕыйахтан биһи российская статья баар. Цитируемый рецензируемый журналах диэн баковская статьялар баар. Ол биһиэхэ баарынан баар. Ити замечаниялар диэн омук сиригэр статьябыт суох. Ол омук сиригэр эмиэ көннөрү журнал буолбатах, именно Web of Science эбэтэр Scopus улахан квартиллаах статьялар буолар. Ону ол ырыныктар вообще граннарбытыгар оказывается биһиэхэ минимум иккис квартиллаах статьялар наадалар эбит. Онно буоллаҕына биһи арыычча кыратык мөлтөөн көрдөбүт. Аны буоллаҕына холобура биһиэхэ Руслан Васильевич онно эппиэттиир. Статьялары иһин бар онтон эй туохпутугар хайабыт били элбэх дьоҥҥо наада эбит. Холобура уон киһи граҥҥа кыттар буоллаҕына уон киһиэхэ барытыгар омук журнала баар буолуохтаах эбит. Биһи онно кырата хайаатыбыт. Ону холобура биир киһи оҕотоҕун оҥоспот эбит. Аны туппут сыаналаах баҕайы 105 биир статьята 152 тыһыынча. Ону ол статья интэриэһинэй буоллаҕына эрэ босхололлор. Алиһа буолар билигин холобур маннык күүскэ именно саха сүөһүтүгэр хайаан да гран ылыахтаахпыт диэн бу үс сылга турунан үлэлиэхпитин наада. Оччоҕуна эрэ биһи бары бииргэ буоллахпытына ситиһиини ылыахпыт. Уонна, конечно, үлэһиттэргититтэн эмиэ по мере участия холобура ол статьяны киириэхтэрин сөп. Манна манна Босхо диэн почти суох. Суох. Аны супер бу журналы вообще взрывтаах эрэ статья буолар. А так японецтар им бары төлүүбүт аллар. Бары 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 төлүүбүт. Просто кинилэргэ били туох көрөллөр эбит. Бу туох диэн граннардаахтар иҥнээхтэр. Онно ити заложено. Биһиэхэ буоллаҕына Россияҕа буоллаҕына бу бу биһи тэрилтэбит тиэрдэтин да тэрилтэҕэ ыстатыйа публикацията харчы төлүүргэ диэн заложи гыммаппыт олоххо. Итирдиктэ. Ону ол журналы редактордар иҥиннэр бэйэлэрэ затарааталаахтар. Ону бизнес курдук оҥорон кээспиттэр барыты. Улахан авторитеттаах журналга. Ону туу киһи кистиэр үксүн еврейдэ халайаллар. Туох да диэбит. Скопус да аатын иһин көрүҥҥүтүй? Ити хайа аатынан ааттаммыккыт? Ити Израильга баар. Хайа аата? Олох барытын ааттаха хантан происхождениетын онно тиийэр. Ол гынан баран дьэ итиннэ публикуйдаабатахпытына хатама биһи биир ыстатыйабытын 2004 сылтан үлэлээн үлэлээммит дьэ таһаардыбыт дии да? Биир ыстатыйа да только биир да копейка төлөөбөтүбүт. Онно Үс японец, японскай үс университеттар кыттыстылар. Уонна биир Дели университет, Делийскэй университет кыттыстылар. Барыларыгар били туохха биэрэн Били туохха экспертиза. Эксперттэр хуруйан-хуруйан бүтэһигэр кинилэр киирэн иһэллэр. Биһинники сылдьабыт, Янис. Онтон кинилэр бүтэһигин онон биэс научнай тэрилтэ кыттыһан аалла биһиэнигэр. Только биһи тугу да төлөөбөтүбүт биир да буолар. Онон буоланы төлөөбүттэр буолуон сөп или японецтар, японецтар буолара. Япония вот ити. Онон бұл итиди үлэлиирин наһаа да бириэмэни ылар. Онон биһи республикабытын эмиэ ити вопростар, например, эмиэ запланируйдуохха Скопуска публикация таһаарар буоллахха, Аахтылар эрэ, Александр Ильич, эйиэхэ сразу ссылка уонна эйиэхэ тахсаллар, атылаһаары гынабыт диэн. Ахан аан ылаары гынабыт. Онтон билэллэр. Уонна хайдах да билиэхтэрэ буо. Ити реклама, маркетинговый үлэ аамай күүстээҕэ диэн ити. Ону төһө ааҕалларын, билигин ол ыстатыйабыт биһиэнэ иккис миэстэ тахсыбыт. Вот иккискэ читаеманы бу кэнники тахсыбыкка иккис миэстэ. Онон өссө өссө публикуйдаан диэн приглашение ыыттылар. Вот только ити ардахха үлэлээ. Чэ сөп, Александр Ильич, пожалуйста. Так, биһи ааспыт сылбыт түмүгэ биһи тэрилтэҕэ биир үчүгэй кылааска диэн оҥордум. Аҥардас үс хотон тутуллан киирбитэ бу. Скотоместнаны мин ааҕабын. Кэҥиир элбиир буоллахпытына, сүөһү хаһаайыстыба тупсар буолта турар сиртэн хаалан миэстэ баһаарда. Бэйэбит биир бас билэр хотоммут суох тэрилтэ этибит. Онон, конечно, бүгүн икки хотон өссө букуптана илик, но тем не менее үп-харчы быйыл көстөн, оттон где-то билигин 90 миллион көрдүү олоробун. Ол икки Нам Таастааҕын уонна Ньурба кэнин буквально Дьүгээ кэнин ылбыппыт. Онно ити племенной хаачыстыбаларбыт быһыытынан билигин дьаһаан улахан проблемабыт карточкабытын толоро олоробут, сервис программа киирэ олоробут. Бу нэдиэлэнэн бүттэ батта Степан Никитич. Үс көлүөнэ тугун оҥордубут да төрдүспүтүн ити хаһаатыы олоробут эбит. Онон урут этэргэлии ситэриллибэтэ оҥоһуллубата билигин барытын сыл аҥарын иһэр таһаба тута сатыы олоробут да кыаллыбат буолар эбит. Онон все-таки санаабытын түһэрбэппит, баран иһэбит. Бу ровно олорор үс киһи специально дьигэллим. Егор Иванович биир тэрилтэттэн манна непосредственно Кини буолуо салайааччы научнай өттүгэр Степан Никитич өттө бэйэҕэ киһи манна эһиэхэ эмиэ үлэлиир. Уонна Алексей Александрович диэн бу бэйэм эмиэ саҥа үлэһитим соискатель уже тугун суруйар Онон барыта наука сыһыаннаах Уонна биир төрдүс киһим өттө Иван Көстөкүнэбич Сивцев диэн билин ханнык этэй Баҕара директор Ону ааспыт сыллаахха Новосибирскайга кэпсэтэммит туохха киллэммит аспирантура. Онон наука өттүрүти үлэһэ олоробут. Биир тугу бүтэрбит уол кэлбитэ да иһэ кэллэ да ветеринар идэлээх. Миэ резюме биэрэ сылдьыбыта. Ханна киирбитий? ЭППК барбыт, ПМФ барбыта. Манна эһиэхэ эмиэ биэрдим диэбитэ. Нам уола. Кандидат наук тугу көмүскээн кэлбит. Биир биир сэҥээринэн кэлбит. Олох сибиэһэй буруолу сылдьаргын. А бу бу Варвара Васильевна Лявина. Фамилията ким этэ? Тихонов диэн Евтропьевич диэн. Ол попугай Якутия Тыҥмада киирбит. Онон ити биһи бэйэбит научнай основабыт ити, конечно, карточка делата иһин в основном элбэх хамсааһын барда. Тууту баран туранна билигин хобутник курдук үлэлээн олоробут. Уонна быйылгы сылга киирэн баран биһи Батуну кытта соглашение баттастыбыт. Уонна Агроплем диэн тэрилтэ кытта эмиэ баттаһан олоробут. Онон Бары араас хайысхалыы үлэлии олоробут. Билигин биир кыһалҕабыт диэн туохха киллэрбэтилэр, Леонид Николаевич. Алтан сухуойдаах үүккэ двойной субсидияны ылаҕын диэн, ол иһин үүппүт олох күүстээх. Те условия таһаалаан билигин Константин Максимович үлэлии олорор. Степанов туох диэн, те условия ылан билигин үүтү хайдах атылыырбыт туһунан боппуруос турар. Уонна туохпутун кытта уже Московскай НИИни кытта кэпсэтэммит Балтараа сыл оҥоробут дииллэр. Улахан үчүгэй анализ толкуйдаарбыт, анализ ылаарбыт эмиэ үлэлии олоробут. Онон бородууксуйа киэнэттэн кыра да буоллар иһин атыыга барда, бородууксуйа уже бүтэн почти. Билигин ампаар кураанах диэбиккэ оннук курдук буолар. Так, нам чааһыгар өттө биһи основной базируется гына сирбит наука аттынан буолла. Научнай өттүлэх ол иһин Тутууга диэн быйыл 8 мөлүйүөнү көрдөрбүппүт, харчылаахпыт. Оттон 22-гэ уопсайынан барытын хайаарын эбит Леонид Николаевич. Олоххо киллэрээри. Ол оҕустарбытын, тойбутун билигин манна былааҥҥа киллэрбиккит, отборун тойун таларбыт үлэбит элбэх быйыл. Ону талан биэрэн, урууллаан, көннөрөн биэрдэххинэ, оттон биһи наука того ханна барыахпытый иһин биир научнай институт диэн институт, биһи үлэ оһох, научное обоснование того диэн этэргэ дылы туох курдук. Ити конкурска кыттамман кыайан буолбатыгыт диэбиккэ любой каприз за ваши финансы курдук буолла билигин. Барыта оннук буолан хаалла. Нам оройуона буоллаҕына туох диэн, эмиэ бэйэтин өттүттэн быйыл 10 километр күрүөнү оҥорорго хаччы көрөн олорор. Намнар бэйэлэрэ маладьыастаата юрина туспа саха сүөһүтүгэр программа ылынна оройуон киһи. Миниистир таһымар мунньах буолуохтаата дьон тойбут уһаан иһэр. Мин эмиэ билигин ыксатан курдук ыыттарбыт киһи уонна быйыл откормочнай тугунан специализация киириэхтээхпит, өссө биир хотон тутуохтаахпыт Таастаах Молоднякка. Онтуйбут үс отделение ити Маҕарастан, Амматтан уонна бу бэйэ Таастаах кэннэ бэйэтэ үс сиртэн аҕаламмыт 100 төбөлөөх хотон тутаммыт оҥоруохтаахпыт уонна күһүн Нам оройуона эмиэ откормочнай площадка оҥорон биэриэх буолла бэйэтин уотугар олох капитальнай арай буолла. Онно аҕаламмыт 5 километр күрүөлээн быйыл күһүн атырдьах ыйын бүтүүтэ от курмалаан добуйна кэнтигиэмтэ онно боруобалаан көрүөхтээх. Онтон кыстык хотуна бүттэҕинэ сүөһүнү эмиэ хомуйан аҕалыахпыт, онно кыстатан онно ити өттүгэр оттон биир проблемабыт диэн ол Нам киинигэр уу проблемата баар эбит. Ону хайдах гынабытын ити олоробут. Биир да быйыл туохпутун хайылбыт ол икки квартал диэбитинэн үлэ хаалбыт барытын хайылыгын оҥоруохтаахпыт иһиэ эһиги туоххут сайылыыр сиргит туспа буолуохтаах илин уотун барытын откормочнай буоллун сайылык буоллун научнай били сайылыкпытын сирин барытын докумена ыллыбыт аренда бэрээдэгинэ ити уопсай үлэбит инник бара турар уонна оттон дальше эти Варвара Анатольевна тылыттан кэҥиибит диэҥҥэ ити бу икки отделение дьигинэн баар отделениелар буолаллар уонна Аммаҕа иһин арыйда отделениелаахпыт үчүгэй соҕус. Быйыл Өймөкөөнү хабабыт, уже решение ылынныбыт, биэрик үрдүн хабан. 10 төбөнү хаалларыахтаахпыт, төрүйэн көрдөһүүтүнэн туризмҥа тутталлар. Ол тобоҕун буоллаҕына Аканаҕа Ньурба илигэр илдьэммит эбиэхтээх. Ол оннугар быйыл эбииттэн өрүс уҥуорга Мэҥэ Хаҥалас диэки көрөн олоробут, пока билигин Предварительно кэпсэтири бара турар гынаммат онно, скорее всего, сыымах эбии тахабы була. Уонна эбии ити Айсен Сергеевич Верхоянскай дьааҥы бара сылдьан биир отделение туһунан кэпсэтии барда. Онно Мачах диэнэргэ Екатерина Алексеевна Портнягина полис школада тугар тэрилтэтин кытта холбооммут биир отделение аһахтаахпыт. Онтуйбутун Үрбэккии сылга былаанныыбыт да, конечно, хотон тутуллуон наада, мин хайын баран көрөн кэлиэхпин наада. Уонна тэнники өттүгэр бу син бил туох да диэн саха сүөһүтэ хоту эргимтэҕэ уонна Арктика үлэлиир юрта биһи, скорее всего, рекомендация курдук мачахха болҕомто уураргыт буоллун диэн баҕалаахпын. Эбэм Бытантайга кыстыкпыт наһаа боростуой оһох, конечно, билигин оппун мас барыта тиийэн турар, 100 тонна тумантан үлэ эттибит. Уонна быйыл хаҥа киллэрбиппит диэн гранулированнай от Алтайтан аҕаламмыт ону боруобалыыллар. Балай да биир вагон аҕалбыппыт. Онтуйбут былаанытын бу Алексей Александрович силии гына олорор. Бүгүн эмиэ кыратык боруобалыы сылдьыбыппыт. Онно билигин эбээм Атантайга маассабай уже аһата турабыт. Ол от табылыннаҕына, үчүгэй таһымҥа таҕыстаҕына депонация оҥороммут уопсайынан хаҥа дьылгылыы суол аһыллыар дылы эбии аһыл курдук оҥосто сатыыллар. Онтон апробация курдук буолар, онтуйбут буоллаҕына Россия тыатын хаһаайыстыбатын миниистирэ Патрушев интернеккэ көрбүт, ол туһунан иннинэн билим Максим Боровой диэн киһи хадаанньа биэрэн бу кыыс буолуохтаах бүгүннэргэ. Онно ити туох биһи условиятыгар сөп түбэһэрин дакаастастахпытына перевозкатын федеральнай субсидияҕа олордуохпут диэн олороллор. Онон Арктика таһымыгар эмиэ улахан политическай баар вопрос. Ону сатаан хаалыттахпытына ити от гранулированный үчүгэйин дакаастаатахпына оттон ордук буолуо этэ дии саныыбын. Аны кормление өттүгэр иһэ эмиэ туох туохтаах этии туолла, онно эмиэ этии курдук биэрдэхинэ биһи эмиэ туһана этибит. Уонна бу Эбэм Бытантай туохха кэлбитэ, сэтинньи 11 күнэ кэлбитэ биһиэхэ. Ааҕа от сүмэтэ наада. Ону кэм булабыт да. Манна биһи кормопроизводство дьоно суохтар. Оту мин эһиэхэ. Биһиэхэ да. Түөрт гаа хас барар буолбутун Үбүлэ киилэ обычно оҥороллор. Өлбөх ыллаабыта. Ханна хаары эбэм Биһи туохха диэбит Сүрдьүгээргэ түөрт баайдаах киһи күлэр даҕаны да. Амма баран бэйэһэ орудие эмиэ кэпсэтэн кэллибит. Основном быйыл сир оҥороммут күрүөлээн хаалаан эмиэ мэччиреммит суох, туохпут суох. Айыны быһа бөһүөлэк иһирэ дьалла булла дии. Ыанньык ол иһин ньирэй иһин аһатар гына эбии оттон күн түүргээнэ буруолаан быйыл ыһаары гынабыт. Уонна бэйэбит мелиоративнай үлэҕэ инники өттүгэр этэр буоллахпына, эбээм Ытартарга быйыл мелиоративнай үлэ барыахтаах 4 миллионнаах курдук проект оҥоттороммут үлэттэн үлэлиир тэрилтэ дороги Арктика кэпсэтэн олоробут. Конечно, конкурс хойутаата, үбүлээһин хойутаан кэллэ, билигин основной туоху барыта иккис кварталга турар. Онон үс хас этэ Степан Чаалайбыт 360 гада. 360. 305 галах Чаалый диэһэри эбэм бутантай биэхэ биэрбитэ аттахтаан онтуйбут аны республика иһири былаабына. Онон эмиэ манна проблемалаах олоробут. Уонна иккиспин буолааны бу иһи истэргитиэр эмиэ Маҥараска 100 галах, 60 галах сиргэ эмиэ мелиорация үлэтигэр туох оҥоттордубут проект. Онон ол эһиги сылга турара буолуо, онно эмиэттэн от сиэмэтэ перспективы наада буолара буолуо, Леонид Николаевич. Подсев оҥоруохпутун наада буолла дии. Кормовой базабыт ханна да тиий барытын мөттө ол иһин ону көннөрө сатыы барабыт. Уонна атын туохпут туохпут уларыйбакка турар 1569 распоряжениебытыгар уларыты киллэрэ сатаабыппыт үс ый буолла. Ону кыайбакка олоробут. Госпровойга. Госпровойга тиийэн сатар. Уһан биир штатына хааллан олоробут Леонид Николаевич. Онтон буоллаҕына Билигин биһи бэйэбит былаан оҥостубуппутунан бүгүн 800 тахса сүөһүлээхпит, тоҕус сүрүнэ. Примерно тыһыынча күүс төбөөтөххө диэн улаатата киһи ахсаана ограничить буолбакка туохтуохтаах буоллаа дии. Олоһун биир ыллахтына биһиттэн эбилинэн истэппитэ штат таһаарынан иһиэхтээх. Норматив быһыытынан сүөһү төбөтүнэн на первое января барыта. Бу 800 ынах Ынах дуу, уопсай төбө. Бу биһи төрүттэгин. Уопсай төбө. Бүгүн ынаҕа төһөнү, в том числе... 300 да? Үсүһү гайба патасыта. Билин предварительнайынан 2154 төбө бар. Саха ынаҕа. 2 154 төбө. 154. Онтон ыанар ынаҕа 881 диэн ааҕабыт. Ол аата биһи тыһыынчаны тиийэ бүтэр иһин чугаһаттыбыт. Баҕардахпытына Быйыл да тиийэ аалыахпытын онно тиийэ сатаабаппыт. Ил Дархан хордоон толорон, үчүгэйдик үбүлээн олорор эмиэ наада курдук эттэ. Онон плен продажа быйыл биэһин төбөнү былааннаабыппыт, онтубут оҥоробут, баар буолар. Уонна холобура базовайдар 536 төбө турар. Уопсай төбөтө. Ити сэттэ хаһайыстыба, Леонид Николаевич. 536 Аха. Уонна эбэм Бутантарга эмиэ 500 хаһайыстыба, 500-тэн эмиэ кыра тахха сүөһү баар. 5 Ити эбээм ытан Уонна аты чааһынай секторынан тэти 2154 төбө. Бүгүн республика үрдүнэн. Барыта. Барыта. 2105. Предварительнай. Кынаман улаханнык хамсыы хабат баарына. Онон буквально аны икки сылынан үс тыһыынча төбөҕө примерно таххар бүгүн возможно сууга баар курдук эбит. Онуттан плен продажа, плен хаачыстыба буоларбытынан обязательство буолла. Хайаан да атылыахтаахпыт. Ол мачахха улахан болҕомтону уурабын. Хотугу эргимтэҕэ Арктика өттүгэр онтон сүөһүнү тэнитэр гына үлэ барыахтаахпыт. Сирэ уота үчүгэй да ол мачахха. Оттон үчүгэй дииллэр дии. Ол иһин хайан специально бэс сири баран көрүөм. Ким эмэ баҕалаах пианистан барса буолуохтун барсыахтын сөп. Наука өттүгэр онно болҕомто уураргыт буолуо дии. Эбэм быдан сүөһүтэ хаачыстыбата мөлтөөбөт. Ону син биир этэргэ дылы киһи научнай үлэҕэ үлэлээн түмүгү ылара туһунан да этэр кыам. Отону тилиннэриэххэ наада буолуо. Төһө онно бириэмэ наада. Мурин хаҥа отделениены сүөһүнү отбордаан ыламмыт скорее всего бытантайтан ылабыт, основной мантан дьарбыт буолуо. Онно талан сүөһүнү илдьибит киһи диэн баҕалаахпын. Ону ити искусственное осеменение үлэлиэтэ үчүгэй. Онтон осеменение кинилэр була эһиги агроплема хайдах холоотун биһиги сиэмэбитэ ханна хранить гынабыт? Ол боппуруостаахпын биир. Ити иккис повестка вот ити запаска. Пока ити былааммыт инник уонна аата быйыл таһам үүрэн диэн материалкабыт эмэ хачча отдельно көрбүттэрэ. Субсидиябыт таһынан онон все-таки техника инниттэн дьаһанабыт уонна ити Ыйааһын диэбиккит да отделениебитэ билигин үс ыйааһыны ыллыбыт да барылара баар буолар батта. Чисто барылары былырыын ылбыппыт, быйыл үһү ылабыт. Онон ыйааһын өттүн боппуруоһу быһаарабыт конкретно. Уоннаттан атын өттүгэр олох баайбыт диэбэппин гынан пока иһин бюджеппит куһаҕан оһоҕунан түптүрүттэн үлэлииргэ все-таки бүгүн өйөбүл баара кини үөрдэ. Уонна инники өттүгэр бу былааны мин өттө көрбүтүм. Барытын примерно. Онтон икки отделение таһаарылыйбыт үчүгэй. Биһи даҕаны оннук толкуйдаах олоробут билигин. Селекспитин үс отделение киллэриэхпит диэн былаанныыбыт, онтон дальше баран иһэбит. Олору Бытантайга билин туох учуота кэлиэй? Ох курдук. Ол сүрдүкээргэ эмиэ хата зоотехник уолу мантан ыыппыппыт, онтуйбут омук ээ, калмык. Баран абыраата, билин ол тугу барытын сааһылаан эмиэ искусственнай сиэмэни оҥороору көрдөһө Ону сиэмэ диэхтээх быйыл. Миэм оҥоробун диэбитэ. Ити калмык сүөһүтүн кытта кэлбит ол. Үөһэ биллэ күтүөттэрэ. Үөһэ үөһэ кэлбитэ. Нам нэһилиэгэ. Аты калмык сүөһүтэ үөһэ бүлүү суох Оттуһа ол ону кытта кэлэн баран кэргэн ыла хаалла дии. Ону мин манна көһөн кэлбитин кэпсэтэммин икки ыалга дуогабардаһан ону бэрээдэктэ диэммин ыытаммыт отто баранныбыт. Ол эбээм Мытантайга эмиэ тиэхиньикум бүтэрбит уолу Спиридон ким этэр Испанията? Михайлович Колесов диэн эмиэ ыламмыт үлэтин билин уонна сессията кэлэһэрдэр АГАТУга киллэрбиппит. Кадр туһугар эмиэ кыратык токуйданабыт ону маны. Элбэхтэ миэстэтигэр эмиэ ладьяхмыттах буллахха табыллар курдук. Ититтэ уонна биир Григорий Васильевич үөрэр санаата диэн үөрэрэ буолуо кини мин булатын ыарырҕата олоробун. Маалыкай канизоватын биһиэхэ биэрэллэрэ. Истибитин да Николаевич? Истибитин да? Истибит Ил Дархан хорудаан туйбут оттон банкротнайга киирэн олорор бу 22 маартан тахпатар быйылгы сылга эмиэ кэлбэт. Точно. Онтуган алты истибиттэрэ да 560 буолла ду, в конце концов. Төрүөхтэр мөттөөбөт алтыр бырыһыан. Онон ити тэрилтэлэргэ эмиэ кэккэ ыарахаттар бааллар. Конечно, иэһин-күүһүн барытын хабыахтаахтар, акцията билигин Ньурба кэннилэр. Основной. Онон Ньурбалар сүүрэх аһынньаллар. В принципе, это дьаһал таҕыста алабыт буолла. Мин ылаһатыырым диэн биир биричиинэлээхпин. Григорий Васильевич. Аҕуһан сылгылаахпыт сүдүкээргэ. Онтуйбута субсидия да ылбаппыт, тохтобоппут. Бэйэбит собственнай дохуоппутугар ити ааспыт сыллар расхоппут 5 миллионтан тахха. Этти. Ол иһин или ол сылгыны тутабыт дальше или суох буолуохтаах. Онно курдук буолла. Сүдүкээргэ бар, бэйэтигэр. Ыраах, аны боруодата диэн киһи туох боруода туһунан этиэн таах. Буккас. Төрүөхпүт диэн хай көрөҕүн? Титийдик. Барыта таах туохпут. Аны быйыл оонсуйбутун забойдаан бараммыт эппити кэйэн атлаабакка олоробут дии. Эти киэбэт дьоннорбут олох үрдүгээрдэ. Ынахпыт этин ылбатылар, куул ылбатылар. Бултуур бу, тыаттан тайаан. Таба кэлбэтэ быйыл дииллэр. Хотя эттэрэ оҕолоролор онно эти ылбаттар. Сыана ыарахан дииллэр. Конечно, ынаҕата ыарахан этэ. Оттон мин светлай көрөбүн. Мантан хас барыахтаахпын ол иһин аны хайын аны үүппүтэ ханна батарабыт диэн вопрос турда. Сүөһү туруга үчүгэй. Все-таки кыһалҕа элбэх, Евгений Николаевич. Хаһаайыстыбаннай өттүгэр диэн этим. Оттон научнай өттүгэр бу былаана тохтуур буолахха мен санаабын сөптөөх сир былаан оҥорбут. Оттон биир сылга оҥоһуллубут ордук. Диэханыбын көрөн бараммыт оттон дальше 200 сыллаах перспектива оҥостуохпут. Онно мен көрдөхпүнэ барыта биһи кыайар туохпут. Манна дьонум этэллэрэ буолуо, бэйэлэрэ санаалаах буолуохтаах. Ону үлэлиигит Ону үлэлиигит. Ону как раз ити ротация боппуруола ровно итинник түгэни биир холу үстүүр буолуохтаах. Биир ол бэйэтэ икки олорпоппут. Ити базовай хаһаайыстыбалар бааллар үстүнүтэ. Аҕыс базовай хаһаайыстыба бар, республикаҕа. Ол базовай хаһаайыстыбалар төһө оҕустарын көрөн билэни бардын көрөбүн туохтаан татастаһыннар. Мен барыта лучше дьиэ Эрэ Егор Иванович, били базовайдар отчуттар биһэ туттараларын туһунан быһаарыллыбыт да. Пока хо. Ити тугу мин көрдөөн олоробун биһигинэн бараркына. Өчөрө бэрээдэктик кыахтаах курдук. Ну, конечно, потом гынан баран Инникитин сахалар билиэн Конечно, ону курдук туохтааҕа буолан эрэр билин уже дыаккаанан баран Вот, бу бу ким Филипповна үлэлиир батта. На самом деле ити основной хайысхаҕа ити буолуон сөп этэ буолла. Биһи биһи итиннэ биһи поскольку это генетическая хайысхада то основное уруккуга тахсыбатын диэн буолуохтаах. А все остальное туда вот как бы. Атын эһи бэйэбит оҥорбут. Оны бэйэбит оҥоробут. Онто ону биһи бэйэбит оҥоруохпут оҥороммут хайыппыт Да. Тугу продукт оҥоробут. Да, продукциятын оҥорон Ону оҥорон биэриэхтээххит буолла. Оҥоро биэриэхпит. Биэриэхтээххит. Да. Онтон ол продуктарга тиийдэххинэ вопрос цене буолар. Оттон это вопрос второй Онно потребность. Быйыл мигинен быйыл ити апробация бардаана малай дэлбэх болар. Хотулар наһаа тилиргэн эрэллэр. Нэһилиэнньэ быдантай эмиэ биһиттэн ылла. Верхоянскай Екатерина Алексеевна эмиэ көрдөөн ылбыта. Буруолуу тураллар. Ол аһылыгын. Сыанатын баһылаатыр эбит. Суох булла. Кыһалҕа вот именно кыһалҕа. Манна бар. Оҥор революция. Аһал тоҥор. Эмин да үлэни билбит киһибин. Ол гынан Бытантайга тиийэммин олох муннуга бэрдэрдим да. Иннии көрүөм диэн олох токуйдаҕа. Киһи олох суолу-ииһэ куһаана патталыҥка. Кыайан сүүрбэ километрдээхтэн оккун көрөн тураҥҥын, халампааһына көрөн туран кыайан аҕалар кыаҕын. Оннук былаанньа түбэһэртим. Оттоотулар ээ дьигинэн дьон. Куһаҕана ол. Этти. Оппут аҥаарын бэйэлэрэ оттоотулар. Ону син дьааланныбыт дии. Көрбө, аны илиинэн, билиҥҥэ илиинэн тэйэллэр. Массыынаҕа. Бу эрэйин. Биһи кыратык эбэттэ. Итиннэ дьэ сүөһү кулуута билигин как раз инвентаризация ол онно сыаллаах улахан российскай масштабтаах үлэ бара турар. Саха сүөһүтүгэр буолна эһи статьяҕытын ахтым күн хаһыакка. Ол гынан баран мин саха сүөһүтүгэр көмөлөспөппүн диэн буолбатах, баһаамы көмөлөстүм диэн олоробун. Эти Виктор кытта салгыы үлэ барыаҕа. Уже это кэпсэтэ сылдьабыт уонна дальше бииргэ үлэлиибит ити темаҕа. Саха сүөһүтүгэр в том числе. Так, аны туран система, системаны мен биһи буруйдубут. Истуруйан дорожный карта оҥоһулунна. Бу система тахсаары турар. Бу манна мен суруйдум, ону, конечно, үлэлиир дьоннор непосредственно манна ученыйдар этим. Уонна бу геномный паспорт диэн эмиэ суруйдум. Ол уонна биштер кытта барыахтаах. Геномный паспорт диэн. Аны көрөн туох, наукаҕа күҥҥэ статьятын ааҕан баран наука тугу үлэлиэхтээҕий бу саха Оҕус, оҕус, оҕуска Подбор хайдах барыахтааҕый? Подбора уонна биһи традиционный тыл селекция буолбатах буолла дии. Бу дьоннор Руслан Гаврильевич салалтатынан ол, ол диэки үлэ барыан наада. Заказной спариваниелар быкопроизводящий ынахтар уонна вот эти туох отбор подбор диэн ол барыта Руслан Гаврильевич ону, ону билэр эмиэ үчүгэйдик өр сыл үлэлээбит селекционер. Уонна кини салалтатынан вот итиннэ те сүөһү хаачыстыбатын тупсуута Үчүгэй оҥоһуу ыһыы ити диэки үлэ барыан наада. А так организационнай үлэтэ баһаам үлэ барбыт. Тын туох бары өттүнэн. Урукку өттүгэр буолна наука урут ити өттүгэр үлэлээбитэ, үлэлээн кэлбитэ эмиэ аҕам сылларга. Инна кандидатскай диссертация бар. Аммосов Иннокентий диэн. Так, кини буолна интенсификация выращивания лимонных дело Петушков диэн оно диссертацията эмиэ баар. Ити билигин саҥа тэрийээри гынааччы. Итиннэ эмиэ үлэ баран билиҥҥи спекуляция. Так, Саха сүөһүтэ уопсайынан да сүүрбэ сылы быһа бу лабораторияны Руслан Юрьевич салайан кэллэ. Онон буолна улахан уопуттаах, онон ити отбор, подбор боппуруоһу барытын чопчу именно кини халайыытынан үлэ барыҥнаан. Воспроизводствотыгар бу эмиэ улахан учуонайдар бааллар. Так, ити икки направлениетынан итинэн наука итинэн үлэлиэннэ. Кэмэ 100% сөбүлээбин ээ. Онно хайаан даҕаны научнай обоснованиелаах барыта бииртэн ордук билээппин. Мин боростуойдук токуйдуубун. Үчүгэй оҕуһу иитэн таһаарыахтаахпыт диэн эбит. Ону таһаарарбыт иһи биһиэхэ көмөлүөхтаахпыт. Мин ол аһын-үөлүн, кыстыгын Мен бэйэттэн дьаһайабын. лабораториям онно эһиэхэ билигин үлэлии олорор саха сүөһүтүн туга диэри докумена почти бүтэн эрэр Холмогору кытта Россияҕа барар инвентаризацияҕа. Аны билигин симментал хайыахта. Миннерин съезка барар Фатыховна дьүтүм. Фатыховна. Сафина. Куда спать правда көстүүтүн кынан баран. Туох сиэһи? Фермеры России. Оннук буолбут. Тыы, анда съезд буолна. Ох, эрийи. Ака ире Ил Дархан таһалан докладка хайҕанны. Ханна буолбутай? Москва. Хаһан буолбут? Уу, ааспыт нэдиэлэ 16 мартта. 16-17 февраля, да? Бу кычык аны дьиэ уот тутан Руслан Гаврильевич онно тахсан непосредственно үлэлиэн надо. Руслан Гаврильевич онтон киириэн баҕарыах буолар. Отыру. Только ууту буола бит, мин онтон халынным ити. Хайылыкка били оҕустарбытын илдьэн хайа хир ылбыппыт ээ. Хас гаата игу? Уон Ону күрүө хаа тутан бараммыт дьиэ да буолбатар үүтээн курдук үчүгэй дьиэни оҥоруохпут буолар. Сайыны быһан таһылынныбыт. Хотя Михаил Ильич миэхэ звоннаан этэ. Бу иһин наукалар туох ааттаан саханаҕынан иирдигит диирдэ. Миигин эптир. Туох да ким да иирбэтэ диибин. Мин биирдэм этэ хаханаан диэн выступайдыырбын истибитим да суруйбуппун аахпытым да диим. Өччө тоҕо миэхэ претензия диир. Вот кини наһаа саханаҕа буоллубут дии. Тоҕо бу атын продукцияны хайдах биэриэҕэй диэн эптин. Туох продукцияны биэриэҕэй? Онну кутарааччы элбэх бааллар. Вот кини бу хаҥаластарын эптири туох диэтэхтэрэ 35 нэнчэнэн барда туга да хаалааны үүт тут хайдах туттарабыт диэн эптири. Ону ити хаҥаластар иһин дэлби инник движение ити 100 глав иһин диэн туохтан барбыттара диэбэт. Биһи быйыл оны 100% дойка киирэр дуо? Былырыын уже киирбиппит, быйыл 100% барар. Иккис вопрос бүтэн барабыт. Баран ба. Уоҥҥа бүтүөхтээх, мин он бииргэ мээргэ киирэрдэхпин. Страховой резервы. Давайте, Григорий Николаевич, ох, Григорий Николаевич, кылгастык иккис вопрос. Давайте. Ити страховой фонду биһи эйиэхэ тутуохпутун баҕарабыт. Просто тирэтэх. Эһиэнэ. Эһиэнэ буолла. О, биир суойуун суоппулар. Ол иһин эдэрин бу кандидатна плаҥҥа уонна суоппар кирдэтилэр. Саха агроплемы кытыннарыахха наада. Ото Потому что она билин булатын бүгүн саха агроплемна отдельная лаборатория вот тоҕус миллион. Уруккуттан уон аҕыс була туруорса туруорса хайааты. Итини во-первых, соглашение будет на. Иккиһинэн буоллаҕына Нам без разницы. Сиэмэтэ хранили на тоҕуна саха агроплемнарын эмиэ соглашение быһыытынан босхо хайыахпытын сөп. Аны була биир проблемалар буолар. Билин булаана хэттэ тыһыынча саха сүөһүтүн сиэмэтэ бар, хэттэн сылардаах болуу. Он оҕус сиэмэтэ барда. Ол булаана ФАПК үҥүстүрдэ саха племоведениетэ хэттэ миллион Таҕа суммала. Ону ФАПК бербэтин диэн олорор саха агроплемҥа. О, көрдүң? Ол семейный плана коммерческий курдук буолааллар, билин ФАПК бэйэ диэн холобур олорор. Итиннэ эмиэ туспа отдельно кэпсэтии үлэ барыахтаах ити сиэмэни босхо саха агроплемҥа үөрэн ол сиэмэни эмиэ туһанаарын биир былааныгар. Дигинэн онно 19 сиэмэтэ хранить буолааты. Биһиэхэ бу производство хоҕо Бу резервэ диэки Резервэ диэки ол резервэ диэки неприкасаемый резервэ диэки. Онтон саҥаны киллэрбит диэн диэн отдельно ол Алексей Дмитриевич тустаммыт либо иһитэ хомулаан туга барыта баар буолар. Ама икки АПДС хабыс саҥа улахан бурулунна. Өтөннө, өтөннө. Тохтохай. Хо, ханна да тутун, туох да диэбэт. Тем более онно турабыт өстө шүй буоллаҕына. Оннук түйдү. Только вот бэһэн түбүрүйдэ. Ити көрдүү холобура ФПК кэлэммэ биир ыйду, икки ыйду бэйдүлэлээри бардын бээтигэр ылбыт Ото бол ото кини Москваттан аҕалыахтар азоттара. Аттан баар аҕалыахтар. Манна манна мен куоракка эмиэ тылылар. Алиам буолла этим. Эһи бэйэҕит собственноскыт буолуохтаах этэ. Ол агроплемы турдун. Хранениетен онно турдун. Наһаа үчүгэй. Азоту кута туруохтара, оҕурун бара биири өйдөөн Арсен Ильич, уон төбө диэн, а? Вообще аҕыйах. Ити ити итинни диэн эһи кыбыстыахтааххыт уон төбө диэн вообще төскө да суруохтааххыт. Хаста доза болдун уон ынах. Уон ырынах. Эт сүүс биир миллион доза болду. Это уон ырынах. Э уон оҕус. Эһи буоллаҕына мин эһиэхэ да үчүгэйдик үөрүөм этэ эһи сүүс оҕус баара буоллар дьэ уолаттар маладьыас эбиккит диэм этэ. Ити уону буола эһи кыбыстан хаҥара да оҕохтоох. Элим биһи этэбит. Эһиги буола билиҥҥи бу үс сыл иһигэр эһи 300 төбө оҕустан оҕуһу уже ылан туруохтаах. Оннук гыныаххайын. Ол ити страховой запас искусственное изменение анала суох этэ. Ити ол бу буолар түгэнигэр дьэ ханна эрэ туора ситуация буоллаҕына да итини хостоон ылыахтаах. Онтон билигин ФПК-ттан бэҕэс бэҕэс дьоҕускутун атылаһаабыт олорор. Папыка кэннин көннөрүөхтэрэ. Били тугу атлаһан ылбыта дии булбукта. Онно киирбэкэ халаабыт. Иин онно киирэ алыахтаах. Ол да ити итинник итинник ситуация буолбатын наадатыгар. страховой запас бэйэтэ. Ол эбэтэр бу лэһэ билигин маннык гына. Киһи туттан иһэн азотын куппакка хааллахтарына интиннэр Да, кириэстээх да. катахтар бу. Ону хылайын онну ыла турун эбитэ. Хүлбэни оҕуһу ыла турун. Оттонно киллэриэхпит буолла. Ол барыта биир ол бу билигин ылар оҕустарбыт барыта линияларбыт Аны, аны бу дьэн эттэхэ чичиэһин этэбин ити племя объединение мин урут сылдьар этим. Онно оҕустарын көрбүтүм баран, мин олох чэйэн этим. Өннө хас оҕус биэс түөрт оҕус турар этэ. Онтон биир эрэ хах оҕуһа диэбитим. Уонна араас эппитим, бу мантыкы барыта буккаас оҕустар. Онтун мин ол оҕустары этэр буоллахха вообще даҕаны быраҕан ээ. Оҕустар оҕустар. Повестар турбуттар. Ону буоллаҕына нара эппиттэрэ, мин ыйыттаҕым, бу оҕустан ээ хема да турабыт, да бу оҕустан бии хема да турабыт, тоҥоро турабыт диэбиттэр. Биһи былаана этиилээх мин кэлбитим диэн холобура ол стационар оҥорон иһинэ бу бичээлини оҥороммут таарыктаах. Ол иһин кэлбитим мин институтка протянутый рукой диэбиппэр. Ону оҥоробут биһи үөрүм турабыт. Тем более бэйэбит собственный эспит буолар буолла олох үчүгэй. Намта градус сиэмэтэ толору стационартан ыла ыла хайта. Ол именно оҕустубут ото. Хим биир сиэмэлээн киирэр Оччоҕуна эһиги Саха агроклима кытта ол кэпсэтэ сылдьаргытыгар соглашение түһэрсэргитигэр ол онно киллэрэн кэбиһиэххэ наада. Бу биһи эһиэхэ үлэлээн биэрэбит, эһи ол сиэмэни уже бу храни гынаҕыт диэн хайдах отдельно пунктом кинилэргэ хайан кэбиһиэххэ. Но биһи собственностьпыт эһи полностью храни гынаҕыт диэн хайдах Хайыахпыт кэпсэтэн кэбиһиэххитин наада. Потому что күһүҥҥэттэн биһи уже бараммыт үлэлиэхпит, Онуоха уже курс быһаллыбын. Амма уолаттар уопсай тылы булар инибит. Искусственное освещение эмиэ күүскэ киллэриэххэ наада, ха? Холобура. Онно холобура биһи итиннэ УЗИга диагностикаҕа искусственное освещение барытын көрдөрөн үөрэтэн биир киһини анаатаххытына олох УЗИ аппарат баар дии. УЗИ аппарат баар. УЗИ ньыма. Ону ыла биһи билигин эһэ ааспыкка отчуоппутун көрүптү сервис көрүөххүт наһаа уһаан хаалбыт. Сүүс Буолар. Ону буолуохха. Эрдэ запусканан хаалбыт Эрдэ запускаан каайбыт үтүөлэ көрө күһүн киирдэ да бэйэ оҕолор наадыйбыт бэйэлэрэ саҥа запусканан. Диэни диэни ыныртаахтар курдук. Ол иһин уол атын наһаа туһаан Биһи тэрилтэ маннык көтөбөстүм мин эмиэ кэллэ. Хаҥа кэлбит киһи буоллар дии. Менталитеппит уларыйа илик. Дьэ өйдөөн эрэр. Аҕыйах ый ыйбыт уонна гитам иһин. Аны Ольга Андреевна биригэдьиирим кэлэн этэ билин эрдэ ыыппатахпына күөх ото аһаабатахтарына кыстыкка хайдах туруубут диэн. Наар онон олуйаллар. Оны мин максимально үүтү ыыһатым. Только ол 60 хаккыбайга киирбэтэхпит, конечно, биһи биэһин тоннаны быйыл былааннаабыппыт. Онтуйбут былааным тоҕунна, ол 3 миллион хаччы, миэхэ элбэх хаччы буолар. Киллэринэн хаччы. Ол иһин типа хады-хады көрдүү олоробут соҕусунан тугунан атылыыбыт буолар. Сибиэһи бэйэтин үүтүнэн, дьиннээх үүтүнэн, натуральный үүтүнэн. Оны ити стеклотара иһин үлэ токуйдаан эрэр. Только хранениета кэмэ кылгаһа кылла. 5 күн максимум. Ол иһин билигин ол агатуулары кытта именно переработка продукция генерится онно направление будет. Атын өттүн иһи оҥоруохпун. Бу билигин ити породаны инвентаризациялаан туһунан Москва улахан үлэ бара Онно арый үс сыллааҕы ылынна. Көрдөрөх калан Онон бу биир сылга ылыы тобоҕу Биир сыл биир сыллааҕы уонна бу биир лаборатория диэн. Биир сыл Онтон дальше уже бу атын лабораториялар скотоводство диэн киирэн аһылык өттүнэн уже эми күүскэ баттаҕын долгосрочный могут үс биэс сыллааҕы Былаан бу биир биир сыл Биир сыллааҕы. Уопсайынан соглашение туһунан этэргиним. Биһиги кимнээхтэр бу институту кытта уонна ким Степан Степанович ол саҕана саха племнэргэ уонна Минсельхозтары кытта туһунан соглашение диэн оҥороо именно саха сирин. Ону улаана билигин ол туохтан ол миэхэ баар буолту бу соглашение. Ону көрүөххэ атын ол тугу эмиэ оҥоруохха наада. Буолса улаханы. Оформление, экономика барыта киирэр сөп. Ол уже институт в целом. Отон наһаа біз бытааран алыахпыт, ол иһин биһи бу киэҥ күнүлээри бу үлэ тохтооботун диэн манныгы оҥордубут. Биһи лаборатория, основном биһи лаборатория. Ата өнө көһүннэ. Истээбэккэ тэбин хэпсиэни. Онтон биһи баттан бу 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 уотаттан эмиэ манна килэктээн яхана бу билэр уот. Бу бу тохтарга ким тема быһыгас Балар Баллар, бары баллар. Бу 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 тохтар уота бу уота несколько хана ди. Бу заровняя бар. Манна да. Барламак киирэн надо посольской главный генерал ким буолар? Манна кинилэрин Бу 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 календарны Бана бана. Sen көннөрөн билэхтэр эти бар. Самое главное, отчуоппут онно үлэбит буолла. Ким кыттыспытынан, ким хайс тугу үлэлээбитинэн уже отчуот оҥоһуллан баран бу саҥа ынаҕар эмиэ биэриэхпит, биһиэхэ эмиэ хаалыаҕа. Туох эрэ түмүк тахсыахтаах. Ону декабрьга тоҕустаммыт эмиэ кэпсэтиэхпит. Так, бу маннык поправка оҥоруоххут эһэ, оҥорбуту биһис бытаанын соҕоттору көрсүөрдээхпит эҥин олука вопрос. Эн диссертацияны вопрос. Вот да, ол онно туох поправкаттан оҥорбугаар иһин манна эбиэн Онно агроплем диэни киллэрэн биэрэр. Агроплем диэни киллэрэн биэрэр. Кумаҕа киирбэтэ ол быраат эмиэ туох диэн. Пока бу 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 черновой бастакы варианын көрдүбүт. Билин бу иккис варианын Степан аҕалыаҕа. Ол кэннэ биһи бэйэбит иккардыбытын баттаһан аҕайахтар. Биир отаны тэрилтэ буолла холбура билигин. Туох булла биһи бу билигин Алексей Александрович Өрөбүлгэ Санкт-Петербурга көттө, Селекска үөрэнэ. Онтон Егор Иванович третьего буолар батта. Второго көтөр Москва били племенниктер иин көрсүлдү. Николай Степанович Афанасьевтаах кытта Жирков Алексей Дмитриевич. Таах олорбоппут иһин баран иһэбит. Аны дьахтар күнү кэнтэн мия ким кэлиэхтээн Леонид Николаевич? Галсанов, Бүрээт агроплем. Мин буолла кинини көрдөспүтүм диэн именно откормала хаһаайыстыбалар көрдөр УПК-ттан бүрээт тушенкатын оҥорор регион көрдөр диэбит. Аны бастаан манна кэлэн барыахтаах. Урут месопоска үлэлээбит ол. Онтон биһи ответственный апрельга буолар. Хох. Кини урут месопос бүрээт үлэлээбитэ. Инник уонна буоллаҕына не для прессы. Эпти.